Ma ütleksin mõned sõnad sissejuhatuseks. Mari, aitäh. Ma mõtlesin nüüd, et mina küll ja kujuta, et ma oleks siin praegu, et me oleksime eraldi pillid. Ma arvan, et me ei teanud sellest teile rääkida. Me rääkisime läbi küll natukene. Kas meil sobiks, Kristi, et me oleksime jazz-orkester? Väga hästi. Ja mina oleksin, sellepärast, et meil on palju improvisatsiooni, ja mina oleksin siin niimoodi plönn, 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 üks rütmipill. Ma ei tea, kas kontrabass, trumme, ma vist ei suudaks, aga kas trompet või saksofon? Sulle. No midagi särtsakad, ma arvan. Okei. Okay. Nii et ühesõnaga, meil tuleb niisugune improvisatsiooni, nii need jazz-orkest. Aitäh, et tõesti see pillide võrdlus selles kontekstis on igati asjakohane. Ja me oleme tegelikult oma ettekande ka tõesti üles ehitanud selliselt improvisatsiooniliselt. Ja kuidas ma ütlen, ma ei tea, kas siin täna ta hitsat või keda iganes, et meil üldse tekis. Ma julgen öelda, et lausa kaks väga inspireerivat õhtupoolikut vestlust, et see tänane ettekanne saaks kuidagimoodi mingi vormi, vähemalt, et meil oleks ettekujutus, kuidas me seda orkestrit siin nüüd kokku kõlama hakkame, ehkki siin tuleb palju improvisatsiooni. Et sellest on olnud juba tänaseks päevaks õpetaja õppele väga palju abi, ma julgen öelda. Aga me püüdsime siis lähtuda sellest, et enne kui me saame rääkida üldse õpetaja õppest ja selle arengust, arendamisest, arenduse suundumustest, et me peaksime üldse selle Eesti õpetaja ära positsioneerima. Ja no tõesõna ei tea mina selleks paremat inimest leida Eesti maa pealt kui Viiverina, kes on väga tõesti kursis sellega, et kus see õpetaja asetub rahvusvahelises võrdluses, kus ta on meie endi sellises vabariigis selles kontekstis. Aga veel enne, kui me seda õpetajat hakkame positsioneerima, et sealt edasi mõelda õpetaja õppele ja arutleda selle üle, kus me oleme ja millised võiksid olla meie siid ja suunad edasi, peaks hetkeks mõtlema üldse ühele sellisele teemale, millele me väga palju ei mõtle, et miks meil üldse seda haridust vaja on, miks see tundub olema tänastes diskussioonides üha enam selline hästi oluline ja mõnes mõttes murranguline kriitiline koht, et miks seda üldse vaja on. Ja tõesti üldistades erinevate autorite käsitlusi, siis on väga mitmetasandiline kogu see pilt ja ma ei hakkaks siin neid asju ette lugema, aga tõesti majandus, kultuur, sotsiaalne, personaalne on need märksõnad, mis on siis selliseks fooniks või taustaks nii õpetaja õppele kui ka sellele, kes on õpetaja, millist sisu ta peaks üldse hoomama ja kandma. Aga ma siit nüüd läheksin tõesti selle juurde, et vaatame siis sellele Eesti õpetajale otsa. Jah, vaatame. Vaatame. Aga ma annan tõesti selle sõna siin Viivele ja me pärast saame seda õpetaja õppe konteksti tõsta. Sul on neid slaide ka veel siis ette näidata ikka, selle kohta. Ma kohe hoian joont ja näitan õigeid kohti siis, kui jut sinna maale jõuab. Nii, no ma siis tõusen ka püsti. See jazz orkestis käib, siis tuleks ette poole. Ja mida ma siis oskaksin öelda meie Eesti õpetaja kohta? Kõigepealt ma ütlen meie hariduse kohta. See on nüüd teine kord, kui Ameerika Ühendriigid on Eestilt tellinud niisuguse vähemalt intervjuusid. Käisin härra Tucker, kes oli otse USA haridusministeeriumi esindaja uurimas, et miks teil on siiski asjad selles hariduses nii hästi. Et räägime PISA uuringutest praegu, tulemused on head õpitulemused ja üldiselt on meie koolid ühtlased ja võrdsus või võrdõiguslikus meie õpetuses on kõrgel tasemel. Nii et tema käis läbi ka Jaapani ja siis Hiina, Shanghai ja Hongkongi ja kõik niisugused riigid, kus on siis Soome loomulikult, kus on siis väga head õpitulemused ja suur võrdsus. Ja nüüd Eesti on ka üks neist. Ma olen ka lugenud Foreign Affairist, et tõesti Eestilt võib õppida. Miks ma seda räägin? Et te usuksite, et olete head. Ja, aga
Ja nüüd teine kord meil OECD vahendusel telliti ka üks artikkel, mis praegu on toimetamisel ja sama küsimusega. 2014 PISA tulemustes oli, noh, pakkuge, mitu Euroopa riiki oli sellised, kus oli nii õpitulemused head, kui ka need õpilaste erinevused, et nii mahajääjaid oli vähe, ütleme siis nii lihtsalt. Mis te arvate, mis need Euroopa riigid on? Euroopas. Ma siiski jätan praegu Aasia kõrvale. Noh, ühte te kindlasti oskate öelda. See on Soome. Teine on Liechtenstein ja kolmas on Eesti. Siit tuleb mul sõnum härra Ansipile, et mäletate, et Eesti peaks saama Euroopa viie kõige rikkama riigi sekka. Mu vastus on, aga me oleme seal. Ainult, et vaimult, nagu Jakob Hurt meile niimoodi ütles. Ka meie kultuurinäitajad, me jätan praegu kõrvale, tähendab, palju me teatris käime, palju me raamatuid laeme, nõnda edasi, on tunduvalt paremad kui Euroopa keskmised. Nii et ma lubasin seda nüüd igal esinemisel öelda, õpetaja ja kool, uskuge ise endasse, ärge alahinnake ennast, kuid õpetaja. Õpetajaga on probleemid, mis kilesel siis või flaistelt nüüd tuleb. Räägime mainest. Näete, Eesti ühiskond ei pea õpetajatööd oluliseks. Arvavad õpetajad ise. Ei usu seda. Tegelikult ühiskond nii halvasti ei suhtu, nagu õpetaja arvab. Aga see õpetaja enese tunne on suhteliselt habras. Jah, ja isegi kui õpetaja tegelikult oleks oma tööga rahul, siis ta seda kuvandit ühiskonna suunas ei taju positiivsena. No, mõned kõnekad faktid veel, mis seda väidet toetavad. Ehk et õpetajatööd peetakse küll väärtuslikuks, aga vähe väärtustatud ametiks. Kevadel ilmutas Haridusteadusministeerium ühe väga selle sama TNS Emori poolt siis koostatud uuringu ja tõepoolest me näeme, et seal sellised positiivsed trendid on ja üldse vist võib õpetaja kohta tegelikult öelda, et need muutused või suundumused, mis ühiskonnas on, liiguvad õpetaja mõttes ikkagi nagu positiivsemas suunas. Kuvand läheb paremaks, palk tõuseb ja muud säärased asjad, aga üsna pikk tee selles osas on nende numbrite valguses ikkagi minna. Ja kui vaadata tõesti neid gümnaasiuminoori, kellest vaid 16% leiab, et õpetajakutse on see, millega nad tahaksid oma või võiksid oma elu siduda, ja teisest küljest on pigem siis juba järgmise põlvkonna inimeste hulgas neid, kes hindavad seda oluliselt kõrgemalt, siis tegelikult ka siin õpetajakoolitusse tuleb soovitus mõelda pigem siis õpetaja õppe suunamisele just sellele nii-öelda juba tööturul olevale põlvkonnale, kes võib-olla planeerib karjääri vahetust, kuidas selline mõte tundub. Nii et üks mure meil on, see on õpetaja maine. Just. Ja et noored ei taha õpetajaks õppima tulla. Gümnaasiumi õpilastest oli vist 4% viimastel andmetel. Need, kes 4%, kes kindlasti tahaksid õpetajaks tulla. Mis see järgmine mure? Aha. Meie õpetaja on üks vanimaid maailmas. Jaa. Mitte see, mitte ainult selles ei ole mure, et nad nii manad on. Selles on mure, et noori ei tule peale. Just. Ja teisest küljest Viverina andis mulle eile õhtul lugeda ühe toreda materjali siit, mis pärineb aasta algusest. Ja ma leidsin sealt ühe sellise küsimuse, mida ilmselt Viverina võib kommenteerida. See OECD raporti kokkuvõtte väitis, et Eestis on õpetajate ületootmine.
Ja tegelikult vaat see on nüüd üks küsimus, mida tahaksin teiega väga jagada. Tähendab õpetaja, ta võib nii ennast arendada ja endale kõik küsimus esitada, kuidas mina ikka ja mina ikka paremaks saaksin. Aga kui töökohta ei ole, siis on sellest vähe kasu. Praegu on meil nii, et tegelikult meil on üle jala tootmine. Noori õpetajaid tuleb liiga vähe juurde, aga meie demograafilised protsessid on viinud meid sinna maani, et nagu no teate ju, mis toimub, see haldusreform, koolide kinnipanek, kinniminek, ma isegi ütleksin, ma ei hakkaksin ütlema, missugune kool, kui vähest õpilastega võiks jääda või mitte. Ja tegelikult siin OECD uurijad tegid järeldusel, meil on õpetajate ületootmine. Samas muide Talise andmetel pooled meie koolidirektorid kurdavad, et tal ei ole küllalt häid õpetajaid. Ma ei tea, kas on nendel alati õigus sellega niimoodi öelda. Kuid üks mure on küll sellega, kas meie ühiskond on teadustanud endale, et paratamatult saab osa õpetajat töölt vabaks, kuna lihtsalt ei ole lapsi, ei ole, keda õpetada või on neid kohutavalt vähe. Ja kuidas ühiskond selle varandusega ümber käib? Sest vaadake need head tulemused, mis meil on. See on ikka ju meie õpetajaskonna, muidugi ka kodude, teene. Ja nüüd meil äkki nagu ei olegi neid vaja. Ma arvan, et see peaks olema ühiskonna ja õpetajaskonna ühine mure. Kas siis ma olen muul pedagoogilisel tööl? Noh, paljusid asju nad ju oskavad. Ja kuulge, kui meil 70-aastaselt alles hakatakse meid varsti pensionile laskma või teid tähendab, mina juba olen. Et siis mingi 55 või 60 aastane inimene ei ole jumala. Nii et otsime nendele ühiskonnast, kõigepealt oskame neid tänada ja leiame neile väärilised kohad ühiskonnas. Ja kuna teie hulgas on lasteaiaõpetajaid ka, siis tegelikult too sama kokkuvõte osundab ühele hästi olulisele probleemile ja arvestades seda, et me tõepoolest räägime alusharidusest kui hariduse kõige tulemuslikust investeeringust üldse, et siis kindlasti otsisin välja ühe graafiku, mis näitab seda, et mida... Ja tõesti, kui elukestvat õpet vaadata, siis see alushariduse ots on ääretult oluline. Ma kommenteerisin seda siin rütmipillide poolelt ka natukene. Kõigepealt kõik uuringud, mis mina tean ja seda on maailmas üsna palju tehtud, on see, et ütleme sotsiaalne ja personaalne sõna on tasuvus või return, et kõige rohkem toob tagasi just see alushariduse, selles lapse enne kooli antud hariduses, kasvatuses, kõik, mis sinna on investeeritud. On tehtud isegi niisuguseid katsed, et Haarlemi linnaosast New Yorkist on võetud, siis seal on üldiselt viletsa võitu need sotsiaalsed olud ja on võetud üks grupp, keda on väga varakult hakatud siis nüüd teadlikult arendama see, mida meie teeme iga lapsega peaaegu iga päev. Ja uuriti pikalt nende elukäiku, kes olid saanud seal eraldi niisugust kasvatust ja haridust ja kes mitte. Ja tulemused, kes siit terve elu õieti. Nii et kõik need töökohad olid neil paremad, sissetulekud olid paremad, tervis oli parem ja mis kõik. Nii et panustagem alusharidusse. Mis meil hästi alushariduses? Mina küll ei oska midagi öelda, ma olen natuke võrrelnud ka nende maailmatrendidega. Meie alushariduse kontseptsioon, kuidas me lapsi õpetame lasteaedades ja muudes siis nendes koolieelsete laste igasugustes asutustes, see on väga hea. Aga meie lasteaednike, vabandust, lasteaõpetajad, peab ütlema nüüd keegi solvus, lasteaõpetajate palgad on lubamatult väikesed ja nad on veel ebaühtlased. Ja igal juhul siin on OECD meil annud märku ja ma arvan, et nüüd Riigikogu ja haridusseaduse tegijad peaksid kas või seadusega kehtestama lasteaõpetajate palgaolud.
Ja lasteaiaõpetajate koha pealt ma seda võiksin küll veel kommenteerida, et me räägime siin just kui õpetajaõppest. Lasteaiaõpetaja on täpselt sama võrra selles õpetajaõppes sees, samaväärne ja oluline osa sellest õppest. Ja kui nüüd vaadata korra või minna korra ülikooli sisse, ma arvan, et Tartu Ülikoolis on need trendid samasugused, et kui me vaatame vastuvõtte ja konkursse ja nii edasi õpetajaõppes üldse, siis lasteaiaõpetaja eriala on kõige populaarsem. Aga sellegi poolest nii-öelda põllul töötavaid inimesi millegi pärast on alatasa puudu ja me oleme isekeskis mõelnud, et no, mis asi see on, et kuhu nad siis kaovad. Ja siis me alles hiljaaegu jõudsime sellise mõtteni, et aga nad on, neid koolitatakse ja see on ka inimtüüp selline, kes on sellised empaatilised, hästi sellised kaasatundvad ja no, oma olemuselt sellised teissugused, nad lähevad teenindusfääri, sest tänane klient vajab täpselt ja nad on seal väga hinnatud. Et tänane klient vajab täpselt samasugust hoolt ja hoolitsust nagu väike laps ja nad kaovad ära. Ehk et me tegelikult nii-öelda oma ülikoolis ka mõnes mõttes toodame sellist head, empaatilist teenindusfääritöötajat täna ükskõik mis valdkonda. Ma võrdleks korra, me teame, mis räägime üle aja, meil on veel põhised asjad ees, aga ma siiski võrdleks korra meie lasteaia ja olukord Suurbritanniaga. Ma olin tohutult hämmingus ükskord rahvusvahelisel konverentsil, kui selle Ühendkuningriikidest üks teadlane pikalt ja laialt keeruliste testide tulemusel põhjendas, et kuidas ikka on parem, kui laps käib lasteaias ja mitte ei ole siis ainult nagu paljudes inglise graafkondades on siia maani, et see on nagu see, noh, tema eest tuleb hoolitseda. Meil oli suur vaidlus siin, kui meil vabariik tuli, et kas on vaja, see on see lasteaia õpetaja küsimus, kas lasteaia õpetaja või lihtsalt lapse hoidja. Ja Inglismaalt see on palju viletsamalt arenenud kui meil ja siis oli tohutud tööstusmaterjali vaja, et ikkagi lasteaed oli hea asi. Me teame seda juba ammu. Just, aga võtame siis järgmise teema, mis, noh, millest ei saa üle ka ümber. Isegi kui ma siia ühe slaidi taustale peitsin ära need ilusad kasvutrendid, mis kõik nendes numbrites on sees, lasteaiaõpetajad muidugi nendele nii reivaste ja rõõmsate nägudega otsa ei vaata, aga räägime palgast ka natuke. Jah, ikka. Et võib-olla siis uuemad andmed. Ma näppasin, et slaidid tõesti meie uuelt ministrilt ja sellised võrdlused ja numbrid, kas sa Viiverina kommenteerid neid? Mida ma nii palju ma oskaksin praegu kommenteerida, et kui ma nüüd olen võtnud endale pühaks kohuseks igakord öelda, et me oleme maailma suhteliselt head, siis enne olin ma endale annud tootuseks kõik, kus ma esinen, ükskõik mis teemal ma räägin õpetajate palgast. Ma ei ütle, et see on midagi kaasa mõjunud, aga ma pean seda ütlema, et meie poliitikud ja tõesti ka uusharidusminister ja ka eelmine ja minuotas üle eelmised ka on kõik aru saanud, et see on ka märk, kas ühiskond ka õpetajad hindab. Ja loomulikult õpetaja peab oma lapsed üles kasvatama oma maide korteri võlad ja või mis nad on eluaseme laenud ja kõik kinni maksma nagu kõik teised inimesed. Ja nüüd siin on näha, eesmärk ei ole mitte keskmine palk, pange tähele, vaid õpetajate palk kõrgharidusega töötajate keskmise palgaga võrreldes. See oleks ju palju õiglasem. Ja praegu meil on 88%. Eesmärk on, et ta oleks 120%. On praegu võtnud, uus minister on ka niisuguse soovi või taotluse välja käinud. No teate, et ei läinud nii hästi selle uue riigi eelarvega, aga see probleem on vähemalt teadustatud ja see on juba suur samm edasi. Just, aga kuhu see raha kaob, et natukene ka siit nendest meie olukaste ja probleemist. Vaadake nüüd seda, näete ikka sinna taha või? See rohelist. Meil läheb tohutult kõrged on tegevuskulud, millest väga palju võtavad endale, nagu mina olen aru saanud, just igasugused küttekulud, valgustus, hoonete
andmete korrashoid ja õpetajate palga osakaal on paljudes riikides nagu suurem sellest kõikidest tegevuskuludest, kui on Eestis. See tähendab, et me raiskame teatud mõttes, millega on ka seletatav, et see koolivõrgu korrastamine nii traagiline, kui ta kohati ka ei oleks, on kurb paratamatus. Just, aga läheme õpetajaõppele lähemale, siis me võib-olla jõuame veel diskuteerida. Äkki jõuame teemadel. Lõpuni ka. Äkki me jõuame lõpuni ka, täpselt. See on see koostöö, et mõlemal on palju rääkida. Piiak, mida räägib Piiak õpetajast? Veel üks huvitav võrdlusuurimus 24 riigi võrdluses, kuhu positsioneerub meie õpetaja ja millise signaali annab see õpetajaõppele? Et ma hea meelega annaks jälle Viivele kommenteerida seda, enne kui me õpetajaõppesse sisse sukeldume. Ma ei hakkaks sealt üle ette lugema, ma võib-olla annan lühikese kommentaari. Tähendab kaks asja, mis mind rabasid, kui ma lugesin. Aune Valk on siis haridusministeeriumi analüütik ja tema kokkuvõtted siis sellest Piiakist, kus ta tegi väljavõtt õpetaja ja haridusteaduskonnal. Teaduskondade või instituutide lõpetajate kohta. Esimene tulemus, mis mind nagu rabas, oli see, et loomulikult kui võrrelda nüüd õpetajate, see on need Piiaki kolm kirjaoskust, sarnased selle Piisa kirjaoskusega, ütleme, ma ei hakka seda kommenteerima, et loomulikult õpetajate tase on kõrgem kui võtta kõik. Töötajad vabariigis, korstnapühkijad, õmblejad, teenindajad, ooperilauljad, kõikidest, seal on valim muidugi. Nendest keskmisega võrreldes on muidugi õpetaja keskmisest kõrgem, aga meil on õpetaja vahe kõikide elukutsete keskmisega väiksem, kui see on väga paljudes riikides. Ühesõnaga, kui ma ütlen nüüd, te teate, et peame siin hakkama piiranguid tooma nende ja nende kriteeriumide järgi, aga igal juhul ma võin öelda nii, et meie õpetaja on vähem, targem teistest keskmisest inimestest, kui see on mujal riikides. Esimene kurb lugu. Ja teine, mis tõeliselt masendab, noorte õpetajate tase on võrreldes nende samade vanemate õpetajatega on halvem. Meil generatsiooni kaupa meie tase hariduses praegu mingil määral langeb, ka kõrgharidusega inimeste osakaal 25-34 oli, mis see vanuseklass, on madalam kui on eelmistel põlvkondadel, mis on juba väga halb värk. Nii et ja haridusteaduskondade lõpetajate tase võrreldes kõikide teiste valdkondadega on kõige nõrgem Eestis. No, tähendab võrreldes inseneridega, ma ei tea, loodusteadlastega ja nõnda edasi. See tekitab tõsist muret ja paneb meie haridusedu küsimärgi alla. Just, tegemist on siin hästi kompleksse teemaga, sest me jõuame nende vastuvõttude numbrite ja muude sääraste asjadeni ka ja miks me alustasime mainest. See on kõik selline kena pusle, mis kokku jookseb. Aga veel enne, kui me veel lähemale õpetajaõppele jõuame üks noppe veel Talise uuringust, et väga palju räägitakse siin ka eelkõnelejal oli see sõnakombinatsioon või mõte mitu korda suus muutunud õpikäsitus. Mis see siis tähendab ja kuidas see sobitub selline mõtteviis või tänapäevane või nüüdisaegne mõtteviis siis õpetajatega, siis tõesti võib öelda, et Eesti põhikooli õpetajate vaated on väga tänapäevased, et me juba mõtleme selles rütmis ja teame sellest rääkida hästi, aga et kui võrrelda sealt nüüd neid tegelike õpetamispraktikaid, siis see tegelikus seal klassiruumis näitab sageli muud, et see on see selline dissonants või ebakõla. Ma teeksin siia ühe kommentaari. Jaa. Ma vaatan hirmuga kella. Kommentaar on selline. Seal Talises võrreldakse siis, kui palju meie õpetaja kasutame niisugust selgeid struktureeritud praktikaid või väga selget ranged tunni ülesehitust, kui palju ta siis annab ruumi ise tekkelisteks aruteludeks ja nõnda edasi.
ja vaat sealt tulebki see, et seda niisugust innovaatilisust on nagu vähem, aga niisugust rangust on nagu rohkem. No, meie eelmise kooli klassikalised õpetajad võib-olla siis ka seda harrastavad. Ma tahan ühe väga olulise märkuse siia kõrvale teha. Nimelt Imbi Hänna doktoritöös tuleb päris selgelt välja see, et see tugev struktuur, et see on siiski meie voorus ka, mis osaliselt seletab meie häid õpitulemusi. Et nii väga kergelt ei tohiks seda käest ära lasta. Ja seal oli mitu indikaatorit või tunnust PISA tulemuste sekundaarsel läbitöötamisel, mis rääkis väga selgelt, et see on selge mõistete struktuur. Seda tuleb tingimata säilitada. Ja, et me võime öelda, et tegelikult tasakaal on oluline. Ja. Et me ei saa minna nende vaadetega äärmusesse öelda, et see õppiaktiivsus tähendabki ainult seda, et struktureeritud ja võib-olla selline klassikalisem õppe kaob ära. Ja. Just. Nii, aga ma ei raatsinud mitte ühtegi sõna, mitte ühtegi punkti sellelt slaidilt ära võtta, et iseloomustada seda imeinimest, kes on kutsestandardi taseme 8 järgi õpetaja. See on siis see tipp. Kuida ma siin yes. suur osa võib-olla on juba siin tipus. Ja. Mõni noorem ehk pole veel jõudnud. Ja ma kohe ütlen repliigi korras siia kõrvale ka, et kutsestandard on ülikoolides tõepoolest õpetajaõppe õppekavade nii uuendamise, täiendamise, analüüsi alus ja rääkimata sellest, et täna õpetajad saavad ülikoolist ka oma kutse kaasa, aga mitte 8. standardi järgi. Ja miks ma kirjutasin sinna kõrvale ka õpetaja karjäärivõimalused, et mõnes mõttes see kutsestandard loob just kui mingisuguse karjääri redeli õpetaja jaoks, aga teisest küljest me teame ka seda, et see ei ole ju kuidagi kohustuslik, mis ütleb ikkagi seda, et ilmselt sinna õpetaja taseme poole pürgivad inimesed on väga tugeva sisemise tulega ja sooviga ennast arendada ja teha midagi rohkem kui siis see miinimumprogramm. No loe nüüd ette mõned siin eriti niisugused hirmutavad kohad, mis kõik peab mahtuma ühte inimesse. No ja, õpetamistegevuste kavandamine. No suhteliselt loomulik osa õpetaja tööst. Õpikeskkonna kujundamine, õppimise arengu toetamine, refleksioon ja professionaalne enesearendamine, nõustamine, mentorlus, arendusloome, teadustegevus, juhtimine ja siis saab veel tööosasid valida. Ehk et õpetajate juhendamine ja koolitamine, metoodika ja õpivara arendamine. Mis minu jaoks nagu tekitab kohe nagu järgmise dimensiooni, et ta lükkab selle õpetaja professionaalse arengu ja õpetaja õppe elukestvaks õppeks on päris kindel, et selline esmataseme õppe ei suuda mitte kunagi sellised asju ära katta ja sinna kõrvale tulebki siis see täienduskoolitus ja kõik muu säärane ka. Aga nüüd saaks minna õpetaja õppe juurde. Et õpetaja õppe sisu, kui me alustasime oma ettekannet täna nende dimensioonidega, no, miks on haridust vaja? Õpetaja on siis seal vahel väga oluline selline vahendaja või ühenduslüli. Siis millised komponentid tegelikult peaksid selles paketis sees olema? Õpetaja peab tundma hästi psühholoogiat ehk indiviidi. Me ei saa rääkida muidu õppe individualiseerimisest, kui õpetaja ei tunne õppijat. Kindlasti on väga tähtis klassi, kooli, gruppi ehk sotsiaalpsühholoogia osa, ühiskonnatasand ja sotsioloogia ja kultuuri, filosoofia, majanduse, no sinna võiks tuua veel poliitika ja mis iganes kõik sellise komplekti tunnetus või selle nagu hoomamine ja selle võime neis orienteeruda ja aru saada kõikidest tasanditest, nagu ma olen siia kirjutanud, et õpetaja õppe peaks jääma kusagile sinna keskele. Nüüd on hea vaadata, kus me oleme täna. Ja veel üks diskussioon, mis väga agaralt vähemalt ülikoolides käib, tõuseb ja vaibub, on aineõpetajate õppe, mis on ilmselgelt ka vastuvõtu arvudes alati kõige kriitilisemalt esindatud, et
et sinna, noh, te teate ise, matemaatika õpetajate põud, loodusteadustainete õpetajate põud, kui meil tuleb üks üliõpilane, no õnneks nii närbi aastaid viimastel aastatel ei ole olnud, aga et need arvud on väga nukrad, siis õpetaja õppe koosneb täna sellistest tükkidest, et kus siis see nii-öelda vanasüsteemi lammutamise järgselt on õpetajate lainealane õppe, ehk et tegelikult inimene tuleb ülikooli, noh, tal võib olla mõte, et ta tuleb õpetajaks, aga tihtilugu ei ole või siis ta vaimustub oma aines seda võrd, et ta enam õpetajaks ei tule. Ja õpetaja õppe moodustab siis tegelikult selle magistritaseme 2 aastat. Ja umbes sellises proportsioonis, noh, nagu ainealane õppe hüva, sinna tuleb ka natuke didaktikat, siis see õpetaja õppe täna välja näeb. Ja ongi arutatud siis erinevate võimaluste üle, et kas see õpetaja õppe peab olema ikkagi siis selline 5-aastane, kus juba seal alguses saab inimene, kes on õppima tulnud, nuusutada seda, mida õpetajaks olemine tähendab. Kuidas, kas siin on midagi kommenteerida? Viiverin on neid diskussioone jälginud pikalt. Ei, ma vaatasin kogu aeg irmuga. Minu kõige suurem nõrkus on muidu see, et mul ei ole nagu kellatunnetust. Vaatan irmuga. Aga on küll väga kommenteerida. See uus süsteem on Bologna see, 3+2, on muidugi Bologna konventsiooniga. Me ühinesime Bolognaga 1999, kui me ei olnud veel Euroopa Liidus. Tõnis Lukas kirjutas alla ja see on kõik väga hea, et me niimoodi tegime. Ja see 3+2 süsteem on siis teinud siis selle, kus me praegu oleme. Nüüd, mis toimub ülikoolides ja kus on üks pikaajaline traditsioon, see ei puuduta enam ainult Eesti taga. Ülikoolides kõikides, üle maailma muides, sugugi mitte ainult Eestis, on eriti selle Bologna konventsiooni tulemusena on siis see, ma räägin nüüd õpetaja õppimisest ja õpetamisest, et erialakateedrid või erialainstituud või osakonnad, kuidas nad kuskil seal struktuurides nimetatakse, korjavad ju oma kõige helgemad pead kiiresti ära. Ja muide, nad annavad ka mõistud, kus ometugi õpetajaks ei taha minna. Sellepärast, et neil on vaja luua niisugune maine, et see matemaatika või füüsika või see on ikka midagi hoopis kõrgemat, see on see päris teadus ja siis tulevad mingisugused, noh, kus ei ole nagu päris teadus, rohkem nagu kutseõppe või kuidagi niimoodi on siis see õpetajaõppe. Nii et see on loonud niisuguse prestiiži. Ja võimuvõitluse, ütleme ülikoolides, see on alati olnud. Ma olen lugenud palju selle kohta, kuidas mõnedes maailma ülikoolides on isegi nii, kus üldse, kõigepealt teate, et ei olnud ju üldse õpetaja õppe ülikoolide juures. Ülikool oli ülikool ja mingi pedagoogised seminarid või mingisuse muu nimetusega koolid olid siis õpetajate jaoks. Soome taga, edu taga on väga oluliselt see, et nad tõid kogu õpetaja õppe tõid ülikoolidesse. Vähemalt niimoodi soomlased ise seletavad ülikoolides, kõige rohkem ülikoolides pedagoogika või haridusteaduste professorid on just Soome ülikoolis. Mujal on neid ääretult vähe, kuna need pole päris professorid. Saksama näiteks arvab enda kohta nii, et üks on ühed on päris professorid ja teised on siis need õpetaja ja selle valdkonna professorid, need on nagu natukene kehvemad professorid. Ma räägin ühiskondlikust arvamusest praegu ja selle süsteemiga me oleme annud tohutu tõuke sellele, et see eriala instituudid, ma tahaks ikka kateedrit õppetoolid öelda, et nendel on nagu see võim, see on võimumäng tegelikult ülikoolides. Nüüd. See vana süsteem nõukogu teal, nagu te teate, mina olen selle muidugi läbinud, oli siis niimoodi, et meil õpetati 5 aastat, oli siis see diplomiõppe, oli erialane õppe ja seal sees, ma jätan praegu punased ained jätan kõrvale, mis oli kõigile kohustuslikud, aga ühtesi pedagoogika oli kõikidele kohustuslik ja see oli põimitud siis selle 5-aastase õppe sisse ja suunamine oli, õpetamiskohustus oli. Ma ei ütle, et see on tingimata hea, aga ma ütlen, et on teised ja erinevad süsteemid võimalikud. Just, ja tegelikult see viimane kirjeldus läheb kuidagi sellesse võtmesse, ja. Mis me siin oleme joonistanud. No nii, me mõtlesime hariduse eesmärkidele, me mõtlesime siin
millest see võiks koosneda. Tänane seis on selline, mida me oma töövõiduks kindlasti loeme või mis on nagu väga oluline muutus õpetaja õppes on praktikamahtude suurenemine, aga mis on pildilt puudu, kui me vaatame otsa sellele tänasele õpetaja õppe väga üldistatud kujule, kus ei ole ainet küll lahti kirjutatud, aga kus tegelikult sisu annab aimu natuke. Ma tean, et Viive tahab siin kindlasti meile nõu anda. Ja vaat, siin ma ütlesin niimoodi, et mina hakkan nüüd siin siis kriitikat tegema. See antigi mulle see roll, nii et me saame hästi läbi, aga see on nagu mulle antud niisugune roll. Ja ma pean ju täitma ametigi neid kohustusi. Tähendab, minu arvates see õppekava struktuur ei täida neid suuri eesmärke ja ei võimalda tegelikult kasvada meisterõpetajaks. Ma alustaks ühest väikesest, lühikesest sissejuhatusest sellele kriitikale. Nimelt ma imestan, et õppimisest räägitakse niimoodi, nagu õppimine oleks mingisugune asi, millel ei ole mingisugust nagu sisu. Minu ootas õppimisest ei saa rääkida ilma sõnata teadmine või teadmus. Ma ei hakka seda vahet siin praegu, kus kuulub ka väärtused, ütleme. Mitte ainult siis ütleme, et Tallinn on Eesti pealinn või midagi nii faktiteadmised. Ja nüüd ma hakkaksin sellest nagu pihta. Missugust teadmust? Ma ei hakka praegu rääkima klassiõpetajast ja lasteaiaõpetajast. Ma räägin aineõpetajast. Kõigepealt, kui ma lähen ülikooli, siis ma tõesti pean saama erialase teadmise. Füüsika või matemaatika ja no minu arvates näiteks ma olen füüsika, ma olen ise filoloogina, Eesti filoloogina lõpetanud, aga füüsikast mul tuleb näiteks selline näide, kas õpetaja peaks seda teadma. Äärepealt oleks saanud Nobeli preemia, need gravitatsioonilainete ja mustade aukude ühinemine, mis oli üks suuremaid avastusi viimase aja füüsikas. Kas kooliõpetaja peaks sellest koolis rääkima? Mina kuulesin Roman Mankini vaimustavat loengut sellest, kuidas ta rääkis, kuidas need kaks musta auku, mina räägin nüüd filoloogi keeles sellest, füüsiku, mitte astrofüüsika keeles, kuidas need kaks musta auku ühinesid siis, kui elu oli parimal juhul alles maa peal tekkinud, mingis molluskid parimal juhul või ei olnud sedagi veel. Ja selle ajal toimus seal üleval galaktikas mingisuguse kahe niisuguse musta augu ühinemine ja signaal jõudis nüüd meieni. Ja kuidas see muutis ettekujutus gravitatsioonilainetest, Einsteini teooria paikapidavusest ja kõik nõnda edasi. Nii, küsimus. Sest vaadake, koolifüüsik. Ei ole see, mis on päris füüsika. Tõesti ei ole. Kooligrammatika ei ole see, mis on lõputu hulk grammatikaid, mida tänapäeval siis niimoodi keeleteadused tunnevad. Ja nii edasi ja nii edasi. Tähendab, esimene asi, kas õpetaja peaks natukene jälgima, mis suures teaduses toimub tema erialal. Järgmine on see, et ta peab muidugi väga hästi tundma koolifüüsikat, kooligrammatikat, koolikirjandusteadust ja nõnda edasi õppekavaga seotud. Kolmas asi, ta peab tundma seda, kuidas seda asja siis nüüd õpetada. Ja edasi ta peab ka tundma, nagu aednik, vaadake, mõni taim tahab, eks ole ju palju niiskust, teine kasvab kuivast, niimoodi on nagu õpilasega. Mõni tahab, et sa teda tohutult julgustaks, et teist sa ei tohi üle kiita, siis ta muutub laisaks. Missugune see taime enda või õpilase või isiksuse loomupärased kalduvused on, missugune on tema kodu ja nõnda edasi. See on järjekordne teadmine. Ja siis ta peab veel suutma kõike seda, sellest tuli mani jutust palju, ennast hinnata, reflekteerida, appi taevast, kas see, mis ma teen, on ikka õige, mis ma seal koolis teen. Mina ei tea, kui mina koolis olin, minu nüüd tunne, et ma ei saanudki professionaaliks. Ma hakkasin iga aasta uuest kohast peale ja igakord tegin kõik nagu otsas peale kõik oma töö. Midagi ei saanud nagu ära kasutada, mis ma enne teadsin. Nii et see on tohutu suur hulk teadmist. Nüüd aga, kui sa oled ütleme füüsikaõpetaja, kuulge, kas sa teatris ka käid, kas sa ütled vahel, et kuulge, ma käisin minis või kinos või lugesin mõne raamatu või
Tead, õpilased tajuvad seda. Muidugi see ei tähenda, et sa tunnis ei õpeta, enam ei õpeta füüsikat. Aga kuskilt see õhkub sinust välja ka ju sinu kultuur, ütleme siis niimoodi. See igal juhul on seal mõnes repliigiski sa tajud, et see õpetaja, ta on nii tohutult laia silmaringiga. Kas ta jagab poliitikat? Kas tal on näiteks mingisugus seisukoht nende presidendi valimiste suhtes ühiskonnaõpetuse õpetajast rääkimata? Ta ei saa ju üldse teisiti või ajalooõpetajast. Nii et vaatame nüüd seda. Just, ja siit tekib tegelikult ka üldhariduskooli poole pealt vaadatuna, et õpetaja peab ennast kurssi viima, eks ju, ka selle uusimaga, mis teadusmaailm pakub. Jah, ta on natuke erinev sellest, mis on koolifüüsika näiteks, kui me selle näite võtsime. Aga et siit tekib kohe see küsimus, et seda kõike uut ka või noppida väljast ja viia see klassiruumi, see nõuab aega. Ja seal tekibki see küsimus, et kui me täna ülikoolis räägime sellisest nähtusest nagu vabasemester, siis tegelikult mu kujutan ette, et ega tippõpetajaks väga ei ole võimalik kujuneda, kui sa kõike seda umbes samamoodi ei ole sul seda mõtestamise, läbimõtlemise aega. Et ilmselt... Ja selle juurde me jõuame veel üks minut on aega. Tähendab, ma ütleksin, et see praegu ei taga, see pilt ja need valikained, on vajalikud, aga paljud nendest peaksid olema kohustuslikud. Mis me tahtsime veel rääkida on see, et meisterõpetaja, kas jõuab veel üks minut? Meisterõpetaja, tähendab õpetaja, vanemõpetaja, meisterõpetaja. On niisugune kogemus muidu Aasia riikidel eriti, et nad on annud õpetajale mitte ainult kõrgemat palka. Meie ministeeriumi jaoks peab ütlema või valitsuse jaoks, et meie õpetajate palk kasvab kõige kiiremini praegu maailmas. Aga kui te nägite, hästi sellega veel ei ole. Aga õpetajale saab anda aega. Ja nüüd meister õpetaja peaks olema selline, kelle õpetamise reaalne koormus. Ma ei tea, 10 nädalatundi. Võib-olla ütlete, et seda liiga palju, liiga vähe. Ja... Tal on hoopis teisi kohustusi. Ta käib koolist kooli, ta vaatleb koos teistega tunde, ta kannab seda head praktikat laiali üle vabariigi, koolide vahel, oma koolis, õppematerjalide, ma ütlen, et ise kõike teeb. Tähendab, õpetajale tuleb mitte anda ainult raha, vaid tuleb anda aega. Ja mina olen kangesti selle poolt, et igal õpetajale oleks üks vaba semester. Nii nagu on kõrgkooli õppejõududel. Ja see, sest vaadake, lõpuks sa maksad nii palju, kui sa maksad, kuulge 24 tundi on ikka ühtemoodi kõikidel. Ja õpetaja läbipõlemine ei ole ka hea nähtus. Nii et seda ei saa teha ainult ülikool. Seda saab teha ühiskond, pöördume ministeriumi poole. Jah, aga et nüüd kiirelt veel kuidagi siit ajaga toime tulla, korraks viskasin veel küsimuse, mida saab nende õpetajate, noorema põlvkonna õpetajate eelkõige tulemuste parandamiseks teha ülikool ja need samad nopped, mis me oleme siin juba lasknud lendu selliselt, et tegelikult on vaja natuke laiemat mõtlemist ja sinna tulevad mained ja palgad ja kõik kogu see komplekt koondub sinna selja taha. Miks see olukord selline on? Siis lihtsalt korraks hetkeks peale vaadata sellele, et nagu ma ütlesin, et trendid lähevad vaikselt üles poole see, et õpetaja õppesse tuleb rohkem üliõpilasi ja tegelikult need arvud oleksid nagu veel ilusamad sellise koos haridusteaduste instituudiga. See võib segadusse ajada. Tallinna ülikoolis on pooled õppekavad, õpetaja õppekavad on eriala instituutides ja ainult pooled on haridusteaduste instituudides. Aga me kipume sellest nagu vastutama kogu aeg täie rauaga. Aga et need numbrid on natuke väiksemad, sellepärast, et lasteaiaõpetajate vastuvõtt natuke vähenes. Aga üldiselt me liigume positiivses suunas, mitte nii suurte penikoorma saabastega nagu tahaks, mis näitab seda, et mingisugune muutus või murrang ühiskonnas on toimumas ka maine osas, ehk et õpetajad ise peaksid hakkama endast paremini mõtlema, ja sest teised arvavad teist juba ikkagi üsna hästi, väga hästi isegi võib öelda.
siis noh, konkursside tekitamise küsimus on juba täiesti eraldi pikema diskussiooni teema. Kuidas tekitada olukord, et õpetaja õppesse tuleksid parimad? Natukene juba Viiveriina puudutas seda sellega, et võib-olla tõesti, kui meie eriala õppe ei oleks selline, kus me sealt helget pead ära noppime ja pigem anname signaale, et ei ole üldse mõistlik tulla õpetaja õppesse, äkki see oleks esimene hea saanud. Meile soovitatakse, et tugevasti kalmistada sisseastumistingimusi, et ei võta vastu seda, kes koolis õppis kolmele. Just, ehk et tulevikutrendid ülikooli vaates latt kõrgemaks alustaks alt poolt, et ongi see, et peame endale otsa vaatama ja võib-olla mõne aasta isegi vastuvõttu nulliga lõpetama, aga mitte võtma vastu kandidaate, kes ei ole selle ameti väärilised või ei tundu olevat kultuurile lähemale, tegevõpetajaid rohkem kaasa õpetama, juhendama, praktikate lõimumine ja võimumine õpetaja õppesse, mis on meil eelmise aasta teema ja selle aasta teema täpselt samamoodi tugevalt. Ja Tallinna Ülikoolis algatati üks selline tore projekt nagu elukogemuse pakkumine nii öelda. Tegelikult on tegemist ühe huvitava ainega, mis on erialasid lõimiv uuendus ja me viime õpetajad sellega teiste erialade inimestega kokku, paneme neid ägedaid projekte tegema ja nii-öelda lõimime nad seda kaudu juba palju rohkem siis sellega, mis neid koolist väljas ootab. Mul on üks lõplause. Ära kasutamata potentsiaal on meie lapsevanemad. Arvestage seda, et võrreldes Hispaania, Portugalimaid ja Lõuna-Euroopa riikidega, meil on ääretult haritud lapsevanemad. Meie hariduslik vahe põlvkonniti on väga väike võrreldes ääretult paljude riikidega. Kuulge, mitte selles mõttes, et me loeme, koolitame lapsevanemad. Paneme nad panustama. Ja siin on Aune Valk ja Kristel Ress on toimetanud raamatu, ma lasen selle ringi käia, rõõmuga koolide leiatasid hulka näiteid. Ene Silvio Sarv on vaadanud, kuidas teistes riikides seda laste vanemate oma laste huvides ja ühiskonna huvides ära kasutamist, kui see teile sõna alvast ei mõju. Kuidas seda on tehtud, siin leiate palju näiteid. Palju edu teile. Vabandust, ma õudselt tahan seda sõna koos töö ja koos kõla veel korra kommenteerida. Minu arvates me oleme täna ehe näide sellest, et me oleme näinud väga arutanud, väga pika koostöö on aega nõudev asi, väga isegi esinemisel, ettevalmistamisel ja koos tegemisel, et selles mõttes mida vajab õpetaja õppe, tõesti ta vajab igal tasandil koostööd ja siin on praktikud heaks partneriks, ülikoolid omavahel ei tohi olla konkurendid, vaid sõbrad ministeriumiga ja kõigi nendega, kes väljaspoolt üha enam huvi tunnevad selle valdkonna vastu. Minna on veel palju, aga trendid on positiivsed ja mõelgem endast ise hästi õpetajatena, see on kõige tähtsam. Tähk! Aitäh, Kristi ja Viive, Riina, te jooksite nüüd küll ära, aga äkki on kellegil saalist küsimusi, et seal on käsi, et kas saab sinna viia mikrofoni. Et teema oli sütitav ja mõtteid tekitav, nii et ma usun, et vähemalt 8 küsimuseks on meil aega. Ei oleks sütitanud teid õhtuni siin. Kas see mikrofon jõudis sinna? Seal tundub, et taimub midagi. Äkki ma saan anda enda mikrofoni nigaks, see on siin ees. Teenindusväärile teen, et algklassiõpetajad tahavad või klassiõpetajad tahavad minna paljud teenindusse, siis huvitav oleks teada, miks nad sinna lähevad, kas õpetajatöö on keeruline, mul tekis kohe peas, ja teenindusväärist palk parem. Ja sealt edasi ma mõtlen niimoodi, et kui me nüüd tõstame seda latti, siis võib-olla võib ju juhtuda niimoodi, et me teeme veel teistele valdkondadele veel suurema teene, et hakkavad tulema veel empaatilisemad ja head inimesed õpetajakoolitusest välja, kes endiselt ei leia teed kooli. Et siis ikkagi juhtub olukord, mida seal oli kirjeldatud, mis on väga isenesest põnev ja paradoksaalne, et rumalad õpetajad õpetavad väga häid tulemusi. Ma spekuleerin, kui ma midagi praegu ütlen tegelikult, eks, et loomulikult need ohud või
või mured on õhus, aga teisest küljest ma jällegi natukene ikkagi arvan seda, et kui need head kandidaadid, kes ikkagi, kui nad juba mingisugust latti tulevad üle hüppama ja see latt on kõrge ja seal on, ma arvan, et seal on mingi teistsugune juba natukene võib-olla selline väärtusorientatsioon ka taga, et nad on märksa teadlikumad tulema seda sinna õppima. Ma ikkagi mõtlen, nagu ma ütlesin ka, et see on selline pusle, et kui me näeme, et teistes kohtades maine ja palk ja mingid trendid on ikkagi vaikselt ja vaevaliselt kõrgemale liikumas, et me oleme mõelnud ka selle peale, et see võiks olla äkki ka mingisugune, ega need stipendiumid ka ei päästa olukorda, nad tulevad on natuke aega koolis, eks ju, aga mulle tundub, et see komplekt tervikuna liiguks siis natukene sellise positiivsema suunas ja ma rõhuks nendele väärtustele võib-olla, mis selle komplektiga. Ei ole täpselt, ma spekuleerin isegi seda praegu. Teate, ma lukesin just hiljuti Puškini elulugu Lotmani oma eesti keeles küll, aga mul tuli meelde üks Puškini, mõned veel ma tulgin eesti keelde kaks värsi rida, et saprietnõi plotvampada või et anna neile keelatud vilja, selles muidu ei ole isegi paradiis, mitte paradiis. Me peame selle õpetada, on see rohelised viinamarjad, me peame tekitama niisuguse tunde, meil on lootust, ma ütlen, et see on garantii, et see ei ole nii kergesti kätte saada. See ei ole, et kui ma ka seal ülikoolis ei viitsi midagi teha, õpetajaks võetakse mind ikka vastu. Ja see on üks pool asjast. Teine pool tähendab, kuna meie haridus on elanikkonna silmis kõrgelt väärtustatud ajalooliselt. Ma just tegin pika töö, uurisin seda, kui kõrgelt see eestlane, aga mitte ainult, väärtustab haridust. Siis meil on lootust, et meid ühiskond hakkab toetama. Ja ühiskonna mobiliseerimine hariduse taha, vaat siis on teil õpetajad. Ja ma ühe tegelikult traagilise näitelausa. Minu igapäevatöö seostub täna ka võib-olla Haridusteaduste instituudis kõik võimalike kaebuste menetlemisega. Ja ühed huvitavad kaebused, mis iga aastaga on kasvutrendis, on üliõpilased, kes kaebavad, nad peavad liiga palju õppima. Ja see näitab ka tegelikult seda kvaliteeti, et kui nagu üliõpilane ei taha õppida, õpetajaks õppija ei taha õppida, siis see juba näitab, et midagi on kuskil väga viltum. Veel üks lausekel, aga seda me ei jõu arendada, miks on vaja filosoofiat tuua sinna. Just, täpselt. Küsimus on selles, et see klienditeenindus, mis on, sobivadki klienditeenindusse, nagu te näete meie need ettevalmistatud õpetajad, aga kui nüüd see haridus muutub niisuguseks puhtalt kaubaks, see on kogu selle ajastu iseloomulik joon. Ma ostan selle, mulle see ei meeldi. Andke mulle teist teadmist. Siis kuskil tasas siin on väga ohtlikud arengud. Ma ei hakka seda pikalt arendama. Sellest võiks rääkida terve päeva.